O lea ua au mai le iunga o le whainga palota. Ua ausia e le vaenga whaukufai o le whatuatua i le atua Samoa ua tasi. Le whainu mera mawalunga o sui o i tu malo. Ma o te tauwhi i a whai lea mo tātou. Lau whionga Laaulialemalietoa whamalo le taupati. Lau sunga tui la epa whapea taitai o isi vaenga whaukufai i le nei whainga palota. Whamalo le whai o le whaipa. E le whaingofie le sairinga mafua le lei mo Samoa. Ai mai se tūlanga whataitai o le malo. Ma le whono au au whaitu la whono. E saili le tō whawhetalai. Ma le moe whetutuna. Ai lautua i le poto mai le atua. E whaafoe ai le sā o le atunu. I congratulate the Prime Minister-elect, the Honourable Laaulialemalietoa Leuatea Polataimaufosi. I pray for wisdom and courage upon you to carry the mantle of leadership with dedication and integrity. Tato soifua i le aso ua tofa e lana fionga i le malu o le malo. E tau au fi ai le palemene mo le whatautoina o sui mamalu umo o le palemene. Ai maise le palemia malana kabineta. I o tātou maua whaatasi le aso i le file mu ma le nganga whawhetai. Ua mae a le whainga whiriwhiringa Samoa i le tausinga alofa a le atua. Ia manuia tele si o tātou atunu. Ia tūmau pēr le file mu ma le alofa o le atua. Ma le maftanga whaiwhai pēr ma lona nganga. The head of state has proclaimed next Tuesday, 16th of September, for the convening of the 18th Parliament. Let us all move forward to meet this new chapter in our country's political journey with faith, steadfast, and thankful hearts. May God bless Samoa. Soifua.